Teman-teman, kembali lagi Bunda Rosa akan berbagi resep obat untuk batuk ya, batuk kering, batuk yang dahaknya susah keluar, baik pun itu batuk baru yang masih kering batuknya atau batuk menahun, asma juga yang menahun, polip atau sinusitis ya, yang sering hidungnya mampet ya, sering bersin-bersin, pilek juga karena flu, susah sembuh juga ya, ataupun pilek baru juga boleh, nggak ada salahnya dicoba. Oke, kiranya mungkin Bunda akan bagikan resep ini supaya dahak mudah keluar sehingga pernapasan menjadi lega ya, yang bengek, yang asma, yang semua serba tersumbat ya teman-teman ya, di saluran pernapasan kita, khususnya di THT ya, tenggorokan ya, tenggorokan, organ tenggorokan. Oke, ini ciplukan ya, kira-kira seperti ini teman-teman ya. Ini ciplukan. Nah, daun ciplukan kira-kira seperti ini, 3 tangkai ya. Nah, atau 4 tangkai. Oke, dan ini daun sembung ya. Daun sembung. Nah, kira-kira dua batang seperti ini ya. Bunda nggak menggramkan. Nah, seperti ini. Ini daun sembung, dan ini daun benalu sisik naga ya teman-teman. Nah, kira-kira 1 genggam. Oke, 1 genggam ya. Dan ini daun karuk teman-teman ya, bukan sirih ya, ini daun karuk ya. Nah, ini kira-kira 1 ya. Oke, 1 batang, 2 pucuk, 3 pucuk, jadi jumlahnya kira-kira sendiri deh ya, seperti ini. Dan ini madu rasa jika diperlukan, jika tidak pun tidak apa-apa ya ketika kita mau meminumnya. Oke, kita rebus, godok dengan air dengan cangkir kecil seperti ini ya. 6 gelas ya, 6 cangkir ini sisakan menjadi 3 gelas, diminum 3 kali sehari, disaring ya teman-teman ya. Jadi jangan dimakan daun-daun ini, disaring ya, jadi daun dibuang. Oke, jadi kalau 3 kali sehari meminumnya, tidak boleh dipanas-panasin. Jadi habis dalam sehari ya, dari pagi, siang sampai malam. Jadi nggak boleh dipanas-panasin. Oke teman-teman, kiranya itu saja dahulu resep dari Bunda Rosa. Semoga cepat pulih, cepat sembuh ya. Jangan biarkan batuknya sampai menahun ya. Apalagi kalau yang masih baru, kayaknya mudah gampang ya untuk untuk penyembuhannya. Dan ini untuk yang resep yang menahun ya. Oke teman-teman, kiranya Tuhan memberkati kesembuhan kalian semuanya. Salam sehat dari Bunda Rosa.